Padohal kito lah mandapek dari guru awak, sajak mulo awak mulai tau deh sampai kini, satiok ka manga juo tetap mambaco bismillah. Ka makan bismillah awak. Ka minun lai. Ka bacakak, ka bagunjiang lai pakai bismillah. Awak takana mampagunjiang Pak Wali. Ha. Kama lah Pak Wali kini, lai lah tajua oto e ko lah. Ha. Ko misalnyo Pak Wali oto, atau nyo pakai somel. Mananyo nyo jolo tu lambaan itu nangko. Tapi ujuang-ujuang e beko, tu ka bagunjiang tu pasti bismillah ndak takana doh atau. Jadi, kalau ndak takana mambaco bismillah lo, ndak ado manyabuik bismillah doh, fahuwa abtar. Abtar ko putuih, Pak Wali. Ndak dapek barakaik e doh. Nyo, kalau di ateh dunia ko kecek nan tuo-tuo, Pak, bia saketek lai berkah. Banyak urang nan kayo, tapi iduik e susah, ndak berkah. Banyak pitih e. Tinggi pangkek e. Bini e je urang. Bini e. Iyo. Iyo, barani tu lai. Rancak bini e. Tapi dicaliak iduik e susah. Payah, susah, panik. Ditanyo, "Baa kini nyo jo?" "Payah ngko. Panik ngko." Apo masalah e ko? Ko masalah e adolah karano tidak berkah. Razaki nan dapek ndak berkah, umua nan diagiah Allah ndak berkah, iduik ndak berkah, anak istri ndak berkah. Ada apa? Karano jauah dari la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Urang kalau lah jauah dari Tuhan deh, iduik susah taruih nyo. Kecek Tuhan dalam Quran, "Man a'rada an zikri, fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kecek Tuhan dalam Quran, "Barang siapo nan berpaling daripado pedomanku, daripado Quranku, tarimo iduik susah taruih." Kadang-kadang ibo lo awak caliak urang tu, ndeh. Pitih lai sambuah, tapi ndak amuah salasai dari masalah. Masalah ini, masalah itu, masalah inyak, masalah iko, paniang, ndak lalok mato malam lah. Naiak gulo e. Dioper ka Pariaman, rumah sakik Pariaman ndak buliah lai doh. Tapaso dioper ka rumah sakik lain. Rumah sakik Pariaman kini khusus untuak urang kanai sipit, anu, Covid-14, Covid-19 kini ko lai. Itu je nan baubek ka Pariaman ni, ko sare ni ndak buliah masuak kini doh. Lah, jadi, ulang baliak kaji, 6.666 ayat, dasarnyo dari tujuah ayat. Ulang baliak deh, ya. 6.666 ayat, dasarnyo dari mantap. Kana-kana tu deh. Sabab nuzul Quran, kecek Pak Wali mau tanyoan tadi, lu ado deh nangko. Iko partamo, antah iko lo tarakhir, ndak tahu mah. Entah yang pertama dan yang terakhir kali. Nah, untuak bulan puaso katibo tu ngko, lun tahu lai doh. Tali duit je laki tu lai tendak tu. Kondeh ko lah bara umua tadi ndeh. Nan mambulakang kami ko, ah. Lai ndak panik, kama ko lah maunjua, mangandeh ka lakang maunjua. Alah, sagalo Pak Wali, Pak Wali cucu andeh ni mah. Sagalo dek Wali maunjua ka muko, Wali anak. 12 umua andeh ko. Oh, ayo. Maunjua ka muko, ndak buliah ka lakang doh ndeh. Alhamdulillah. Di Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Jadi, kalau kito lah tahu asal Al-Quran dari Al-Fatihah, maka Al-Fatihah dalam sumbayang wajib. Tanyo cek ngko, kalau sumbayang tarawih tu imam e agak capek ngko. Ndak takaja dek kami, ndak kami baco Fatihah baa ngko. Pado tanyo. Manompang gonceng jo imam. Maaf, Bapak, dalam mazhab Syafi'iyah, indak sah sumbayang awak kalau ndak pakai Fatihah. Mazhab awak, mazhab nan lain ado nan sah. Allahu Akbar, jo nyo niang je. Ah, imam kuat jo kuat lah. Tapi di mazhab Imam Syafi'iyah, mazhab nan kito pakai, kito wajib baco Fatihah. Bilo baco, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kecek imam baco Fatihah deh. Imam capek ko, "Bismillahirrahmanirrahim, bar, bar." Oh, asal angka capek imam ko. Ndak baa doh, pi jan dulu pado imam syarat e. Nah, beko tu imam alun takabia, dah lah Fatihah je. Dia dah. Imam alun tagak tu je, dah dulu dah je. Baru dah takaja, salah. Ah, imam lah baco, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Ah, mulai lah baco Fatihah lai. Kalau ndak rancak iko, sudahan imam lo. "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kecek imam baco Fatihah lai. Kini ayat imam kan agak panjang, "Inna anzalna" ni mah. Pi kok tibo di "Inna a'taina" ndak takaja juo tu lah jo. "Inna a'taina" tigo ayatnyo, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Awak bismillah, alhamdulillah. Ha, ndak dibaco Fatihah bang ko. Ha, ndak sah sumbayang awak, sabab wajib. Tu baa caro iko? Usahoan, pokok imam ko dari dulu baco Fatihah pado awak. Nah, indak buliah awak dulu pado imam. Ari dulu e, Pak Wali. Awak tahu hukum e ko? Kalau ndak dibaco Fatihah urang ko, ndak sah sumbayang awak ko. Ah, imam sadang baco Fatihah lah pi sudah, awak baco Fatihah. Kalau babisiak kan ndak sah lamo nan dareh nado. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Kiro e dapek imam nan cukup patuih ko. Sali, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, ndak usah ikuik itu lai tu. Eh, apo nak dibaco ko, Mam? Capek ko tu jem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah, ndak ado jadi imam ni. Yo, ado nan kancang cokor roda, yo. 10 dalam TV nampak ado, ah. 10 minik putuih 20 rakaat dia. Ah, sumbayang, eh. Ah, ndak ado tumakninah, ndak sah sumbayang. Rukunnyo 13, taratik sarato tumakninah. Oh, kancang. Api jan lambek na lo jadi imam. Paniang lo urang ni, eh. Allahu Akbar. Dibae balagu. Bismillahirrahmanirrahim. Urang tuo-tuo tu lah bakikicuik pinggua mano. Ado iko-iko je bisuak imam ado ka sumbayang siko leh ko. Iyolah, bakelok-kelok pinggang manahan kantuik je tadi awak. Ah, baco ayat je panjang. Ah, imam ndak mangarati. Kecek Rasulullah, "Iza adakumul imam." Ah, jikok seseorang kamu jadi imam, mako pendekkan sumbayangmu. Kalau jikok kamu sumbayang infirad sorang-sorang, falyutawwil. Kalau sumbayang sorang, bueklah agak sajuih bara. Awak sumbayang tahajud deh di lang ari sorang e nyo. Kebetulan awak hafiz, ah, bacolah saujuih. Ganti mapa. Pi awak jadi imam, nan tuo-tuo sambuah lakang. Baco ayat e anu, "Lam yakunil lazina kafaru," satangah jam balagu bayati lo. Bismillahirrahmanirrahim. Kok nyo ado nan gadih nan ancak di lakang ko maikuik sorang. Ni imam ko kadang babahayo lo, kalau ado nan ancak-ancak ko, nyo agak balagu. Bismillahirrahmanirrahim. Ditarangah dek si Desi gitu tu, ah. Ni si Desi mau bajago. Ha, tu bahayo, Bapak Ibu, kalau imam main bujang. Tapi kalau imam main lah baumah model kami, ko ndak ado, saya kan. Ah, awak lo pernah jadi imam tu bujang-bujang dulu. Iyo, banyak pangikuik wak nan gadih-gadih, saudara lah. Alah, bini wak ndak ado sato sumbayang paja gadih tu surang lah. Ah, iyolah kacau. Ado dulu ambo tu jadi pakiah, jadi imam, ambo dulu gagah. Jadi pakiah lo gagah. Kini ko apo juo leh. Alen doang. Buliah, duo buliah tanyo. Yo. Cuntun cungkun aja. Bismillah. Oh, ado urang congko. Ale. Nyo gama rendeh ne. Iyo gama rendeh ne. Apo iyo kato? Yo, padusi singgo dado. Kalau laki-laki, nyo dak lo wajib ka rendeh, ha. Jan beko gara-gara iko bacakak lo, eh. Ah, tu, kau sing urang mawai talingo. Ah, tu pun beko jadi. Kalau urang laki-laki, sampai ka talingo. Kalau padusi, mangko ndak buliah ka talingo, tabokak beko katiak, eh. Sabab katiak urang padusi ko baun patuih. Ha, Allah baa mangko puo ditembak ko sabaliak. Ha, tu mangko, eh. Ha, tu mangko. Iyo ka, tu mangko ndak buliah ka ateh model ko padusi doh. Ha, tu dah ndeh, Allahu Akbar. Ha, lah buliah, bagus. Ha, yo buliah ndeh-ndeh yang berhormati. Lah, tentang apo ni, Tungku? Tentang dasar Al-Quran. 6.666 ayat, asalnyo tujuah ayat. Baa mangko tujuah, Ngku? Karano isi kandungan Al-Quran ini juo tujuah. Ambo pernah sampaikan, Bapak Ibu, Allah tu manjadikan banyak nan tujuah, Pak. Caliaklah, langik bara? Tujuah. Bumi tujuah. Ari saminggu tujuah. Ampulai awak? Ko tujuah lo ko jawab, eh. Melah tujuah je sado alah, eh. Kalau tujuah lo ampulai andeh. Ah, gatan deh namonyo. Tu iyo, awak lah tuo, ampulai tujuah. Astagfirullahalazim. Maaf ndeh, ambo bagarah ndeh. Ah, jan ndeh bawo lo pulang ko tu. Bangih anak andeh ka ambo beko. Cuma ambo bagarah dunsanak yo. Lah, jadi kini nan tujuah ko, Bapak Ibu, ari awak lah talabiah, Bapak Ibu. Jam 11 lagi kiro yo. Awak ngaji tadi laki jam 10.30 cewaknyo. Kiro e kaji agak lasuah, andeh ko amuah tanyo-tanyo, ye. Lah, kini ditampaian isi kandungan Al-Quran nan tujuah ko gak ciek atau duo. Kandungan Al-Quran ko nan partamo sakali hudan linnas, pedoman hidup. Nan kaduo, isi Al-Quran ko, Bapak Ibu yo, syariat. Nan katigo, tareh. Tareh ko sejarah. Sudah tu isi Quran ko kabar gembira tentang surga. Nan katigo, kabar patakut. Nan kaampek, syifaul qulub, ubek hati, penenang jiwa. Nan katujuah, isi Al-Quran, Bapak Ibu, adolah, bara ruan namo, eh. Nan katujuah lupo, beko takana mah. Lah, jadi ko hudan linnas. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum mantap. Itu dalam Quran. Sabalun ayat tu turun, umaik Islam ndak ada puasa Ramadan. Sabalun ayat tu. Jadi, ayat ko turun di Madinah. 9 tahun Nabi ka berpulang ka rahmatullah, berarti Nabi wak puaso 9 tahunnyo. Nabi Muhammad tu dapek bulan Ramadan ko sambilan kali dek nyo ningga, eh. Sabab surek Ya Ayyuhallazi, ayat Ya Ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam ko Nabi lah pindah ka Madinah. Ndak Nabi di Makkah je lah. Lah hijrah Nabi ka Madinah, 9 tahun Nabi ka maningga, atau 10 tahun ka maningga. Ah, baru turun Ya Ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Mako diwajibkan puaso, Bapak Ibu. Sia diwajibkan puaso ko? Seluruh umat Islam yang baligh, anak-anak tidak wajib, cuma dididik. Ambo anak ambo ado umua 5 tahun 4 bulan, Bapak Ibu. Nan paling ketek. Dek karano di Tomah tu ndak ado urang nan makan surang alah juo doh. Mako talok lo puaso, ambo heran ambo. Paja ketek aluih. Puaso, eh. Ah, sabuah puaso den tu. Karano nan dicontoh di Tomah tu dak makan surang alah, eh. Induak e kan ado, kalau urang padusi matah-matah kan ado wakatu ndak puaso, eh, tu. Urang padusi matah-matah ko mujua, eh, ko. Dapek bonus gai 7 hari. Tapi ingek ibu-ibu, eh, ibu-ibu nan matah-matah, ko uni-uni, urang rumah wali ciek tu, ah. Kalau tibo haid awak, jan dicaliakan ka anak awak, awak makan. Mamanam, kapan paralu tahan lo lah. Tapi puaso dak buliah lah. Iko ndak diangek laki, eh. Awak minum nyo dah, cek. Makan sampelo, eh, tangah jam 11. Pulang, pulang. Ah, tu peak, cek. Awak makan sampelo, cek. Baa ndak puaso kau? Awak haid dah. Aden haid lo nyeh, kaja minum le. Sato lo nyo lalaki ko murah je dapek haid, eh. Den haid lo nyeh, minum le lai. Bismillah. Di mau ibu muda, ibu-ibu muda cantik, kalau anda dapek bonus, ko ndak bonus, Bapak Ibu. Iko wajib dibayar. Nan bonus ko ndak bayia lah. Tibo haid awak, mako tolong jan dicaliakan ka anak awak jan haid. Kalau suami awak mungkin nyo tahu awak sadang haid. Tapi kalau anak awak tu mah tantu nyo aluih ko. Kan disabuik, "Pak, den badarah nampak di angga tu," kan sabuik kan. Ha, ndak disabuik kan. Ndak, jadi kalau awak haid, jan dicaliakan ka anak awak, anak awak nan kenek nyo puaso. Jan dicaliakan. Pampalu awak makan tu agak di dapua sakenek. Buek di bawah ampek tidua kan makan. Manjaga situasi keadaan. Ambo yo bacaliak bae, Bu. Ambo heran. Ambo lah 15 hari, dewasa, gadang. Anak ambo 5 tahun 4 bulan baru. Bisa dinyo puaso lah 13 ari lah. Ceh adinyo, ah, masalah iko, kado saumah ne, ndak ado nampak makan sahari dah, ndak ado minum sahari bae dah. Pikir anak-anak ko maja yo batua bana, ibda binafsika. Mulailah awak lo. Awak ingin anak awak ramah, ramah-ramah lah kecek jo bini awak. Pasti anak awak ramah lah. Tapi kalau awak macam cahuiknyo, "Oi, kalera, ma nasi den?" Ah. Manggabo-gabo jo di tamah tu, anak awak lansuang di kopi tu. Kadang kek anak, kek amak tu bakalera lo, eh. Entiang lo anak kini ko, abak tadanga den tangah tu kek amak den buek lo, kato je. Astagfirullahalazim. Lah baliak kaji awak. Kini masalah puasa. Puasa itu apa? Puaso tu mangandalikan sagalo nan mambatalkan puaso sajak tabik fajar sampai tabanam. Tabik fajar siko jam bara deh? Jam 5. Jam 5 kurang saparampek lah, ndak? Lah tabik fajar jam 5 kurang saparampek ko. Jam 5 kurang saparampek fajar tabik. Awak tabik fajar, mulai di sinan dilarang makan, minum, bobo suami istri. Tigo tu nan gadang yang ka tahan. Murtad, ndak mungkin. Awak ka murtad. Mutah yang disingajo, ndak mungkin. Mamasuakan sasuatu ka nan balubang di tubuah, tahan lo. Iruih gali-gali talingo awak ko diambiak bulu ayam digisian. Oh, ndak ado, apo namo tu, katembak, anu namo tu nan ado dijua lo di urang, apo namo, khusus pancucuak talingo kuno, eh. Ah, jan siang ari tu. Ah, kalau malam cucuak lah, baru talok laki pagi cucuak lah tu. Liah lah. Liah ado nan balubang, tamasuak iduang, talingo, muncuang, sagalo lubang lah. Ah, jan diantak-antak. Jan dicucuak-cucuak. Kau cucuak lah engkau, batal puaso iyo, sabab mamasuakkan sasuatu kapado nan barubang, kapado nan baronggo di tubuah, mambatalkan akan puaso kito, dunsanak yang hadir. Hati-hati tu, walaupun sepele, pijan. Iruih awak, talingo, talingo. Ah, masuak sajo kateh. Masuak kalingkiang ko sarolah ka iduang. Dapek utak ai sendek deh. Kalua deh, tabao sengene, ah, kiro. Ah, batal puaso deh. Makan, tatahan. Minum, tatahan. Bahubuangan suami istri, tatahan. Ah, nan indak tatahan, nan indak tahan bagunjiang. Bingik, sakik ati, mampitanah, maribah, basumpah, marabo, babuko talalu banyak. Ah, tu ndak tahan awak tu. Babuko talalu banyak urang laki-laki punyo karajo tu. Duo embe abih dek. Bara tu buko. Lah sangkiah paruik. Ndak surau jo, surau ari ko je. Paruik barek raso ya. Paso tatilantang tangah rumah. Kek pintu tu lek. Ah, kecek anak, "Bak, jan di pintu tu duduak, Bak, awak ka surau," kecek anak. Longkah je lah, kecek. Paruik gadang. Di ujuang dek anak dari dapua lagi tu. Paruik abak gadang. Dek duo embe minum bujak. Ha, di ujuang, parah jo ka ujuang, paruik gaek ko malumpa ka ateh, tapijak dakek pusek. Malatuih ateh bawah. Tak, kecek. Ha, ini. Apa gasean ko, dek babuko talalu banyak. Ko, babuko batal lo puaso. Ndak puaso batal lo. Pahalo puaso wak bi deh, tam. Pahalo, puaso sanyo. Awak lai puaso 30 ari, ko lai manga 30, 60 ari buek puaso tu. Tapi ndak ado bapahalo doh. Baa ndak bapahalo, dek babuko talalu sambuah. Banyak bana babuko, eh. Ha, babuko nan babuek kopi, ah, ko kami mudo mo jo batunja tadi satandan. Ah, yo duo embe, di anak, pikin, anak poso, mampia lah kami. Ah, anak lah manggigia pusek, lalu, ah, di nono tu jo embe-embe. Bini lah cameh dek ka tingga awak. Ah, jadi itu kan bunyi dongeng tu, Tungku. Mukasuik ambo ndak saembe tu lalu. Mukasuik ambo kalau terlalu banyak bana awak babuko, banyak akibaik, magari ndak salasai tu. Ka tarawih ka surau awak lah latiah tu. Babuko lah gak sagaleh, gak duo galeh, makanlah buah gak ciek, atau lapek sapuluah gak duo. Baelah magarik dulu, sumbayang magarik dulu. Sudah magarik lah agak dingin badan, raso urang makan, lah suah makan sajo. Ko indak jak babuko tu sampai makan suah tu. Tam babukoan nasi, ha, lah habis lah. Pakan nasi samo nan lamak, gulai samo lado jariang, nah, la ilaha illallah. Ndak dapek ka dibaco, kiro hangiah tu nak makan tadi. Nah, sumbayang jajo je, sumbayang ade kau, kau nampak dek kau, ha, ha, je. Antu, ha, je. Tagak ado talok deh. Ah, hati-hati, iduik sanak yang berhormati. Ini yang maingatkan kapado kito, kito masih ado tingga puaso 14 ari lai. Baa 14 ari lai ko, mungkin puaso bisuak ko 29. Atau kok 30, tingga 15 ari lai puaso, bah. Hati-hati, yang mambatalkan pahalo puaso babeda jo nan mambatalkan puaso. Kalau mambatalkan puaso, makan, minum, mamasuakkan sasuatu yang balongo ka tubuah, murtad, sudah tu mutah yang singajo, sudah tu lengkau, sudah tu berhubungan suami istri, tatahan dek awak sudah lah itu. Cuma ado nan dikhawatirkan, ado limo macam nan ka mambatalkan pahalo e. Baru awak, yo batarangan e, wak. Lambek no awak pulang ko ndak? Ni ndak baa lambek pulang. Tu dia nyo ampia sikonyo. Iyo, mako ndak sampai lo, beko ndak lasuah lo, kasih sabuk Ramadan. Ko isi Quran. Proses turun Quran lah basalasaian. Kini isi ciek ko, Bapak Ibu yo. Jan sampai kito minyak abih, samba taserak, samba ndak lamak. Awak lah payah sabulan bapuaso deh. Kiro e ndak ado bapahalo sangeneang lah. Kama pahalo iko? Pahalo e abih dek gunjiang. Pahalo e abih dek bingek. Pahalo e abih dek sakik ati. Pahalo e abih dek basumpah palasu. Putuih-putuih je lidah den kok ado den manyabuik itu. Tu basumpah palasu namonyo. Sumpah nan batua ko, "Demi Allah, ambo ndak ado manyabuik doh." Ha, tu. Sumpah tu, kanai tu, Pak. Pi, ado kok ado den, putuih-putuih kaki den kok ado den kin. Ha, namonyo kecek tu. Kok ado den ditembak patuih den. Kan zaman-zaman lalu, lamo tu dia tu. Itu sumpah palasu. Bata dinyo pahalanya. Bagunjiang, bata pahalanya, puasanya tidak batal, cuma pahalanya yang batal. Kan musibah dek awak namonyo tu. Pahalo e ndak ado dapek doh, puaso e dapek. Puaso lai bakaciang kuruih lo awak dek. Iyolah kuruih lo awak tu salamo bulan puaso. Tapi ndak ado dapek pahalo sangeneang lah doh ko. Minyak abih samba indak lamak, ilia barago mudiak basenggan, disangko galeh lai ka balabo, kiro e pokok nan. Nan katigo, nan batalkan puaso, mancacek dan maupek. Lai ado minantu awak maanta lapek, namonyo di kampuang ambo pabukoan. Kiro e lapek paja ko ndak ado bakacang dalam e doh. Iyo, nyo kalau lapek 10 itu supayo urun kan pakai kacang. Diagiah kacang, ah, kacang aja ya. Ayo kacang bagoreng, mau dipipiah, wah, urun deh tu. Kiro e minantu e ko. Ndak ado pakai lapek ko, lapek e lai bakilek untuak kadang-kadang. Sakarang tungkahan dibuek lapek tu. Yo kadang lapek. Tapi dibukak e lapek tu, dalam e ndak ado, lai bainti-inti sindiang e. Ndak ado lo bakacang tu. Tu ndak arun e doh. Kambie lah. Kambie, sapara kambie masuaknyo. Ah, sudah gunjiang, maupek, ah, den minantu den yo bana, den pado kamari ndak ancak, ndak usah. Baa ni, caliak di koko lapek e sakarang tungkahan, tapi inti e ndak bakacang. Iyo, iyo. Ah, panek e diagiah je, cucu itu 20 ribu lai pitih. Ah, tibo di rumah minantu, kalau bata puaso lai, pahalo lai. Urang ndak baparasaan, 40 lapek awak anta ningken. Pakai sunggang ayam lo tigo. Pakai muambu lo ampek ikua, 20 cucu e diagiah pitihnyo. Ndak baparasaan urang Koto Dalam ko, ah, sa-Koto Dalam ane kanai deh. Nyo rumah di Koto Dalam, ah, sa-Koto Dalam jo wali-wali lagi tu kanai deh. Tu lamo ko, tu lamo ati bawa, tu Koto Dalam. Tu lamo namo si ko Indua. Selatan, oh, nan wali siap tu ajo wali-wali. Nan wali siap kanai deh. Alah, lah jadi gunjiang, lah jadi maupek, mintuo maupek, bata pahalo. Minantu tadi diagiah pitih 20 ribu, maupek lo e. Masa lapek 60 diangkuik 20 ribu diagiah pitihnyo. Ayam songgiang tigo lo diangkuik tu. Hanyo baojek lo ampek ko lo ojek engken tu. Ah, 20 diagiah cucu e. Ayo ndak baparasaan nampak e ko. Ah, akhirnyo Bapak Ibu, pahala puasanya ludes, pahalo puaso mintuo abih, pahalo puaso minantu juo ha, habis. Anu itu, upek maupek. Tibaanyo engkau puaso ko awak, Puaso tu, Bapak Ibu, banyakan sabar, sabrun yang jamil, sabar yang indah. Pado wak, tibo minantu awak mangkuik pabukoan, alhamdulillah. Kiro e amba layak e dibawa e. Sadarlah, baa mangko amba pabawaan minantu ambo ko. Karano ari sedang bulan puaso. Sadari aja, nikmati aja. Kalau nan baredar kini ko, syukuri apa adanya. A nan ado, syukurilah tu. Makan nasi ndak ado tu, Angku, uwokan talua balah duo. Sabalah ampu lewat, sabalah dek awak lah. Karena disalahan jo pemerintah, pemerintah awak ditagah kalua. Ndak salah nyo lah barupaya, ko dapek pemerintah, ko panganai ni, eh. Bisuak aja abih corona ko, lapeh urang tu lah. Tu dapek den mah. Pi pado jan kanai nan sado lah, eh, disuruah lah PSBB, lockdown, sagalo macam tu usaho pemerintah mah. Syukuri je lah apa adanya tu, Angku. Iba awak dek Angku. Ramadan datang untuak mauji keimanan kito. Ramadan tibo untuak maaja kito. Ramadan kito untuak mandidik kito samo bulan Ramadan. Indak bagunjiang, indak sakik ati, indak maupek, indak manyumpah, indak marabo, indak babuko talalu canguk. Ah, bahaso siko tu. Iyo bana digundai pabukoan tu ampek embe. Ah, jan. Lah, sudah tu lai Angku, tarawih malam. Ah, ko nan jadi masalah kini ya. Kalau bapuaso, Pak Wali, bisa awak sadonyo, Pak Wali. Pi nan tarawih, kalau ndak ka surau, ambo jamin 80% masyarakat awak ndak bisa tarawih sorang lah. Cubolah dipareso ko mak labai Angku ah. Pai wak ka umah urang, kalau ndak ado e ka surau doh. Pareso di umah tu, ndak cukuik ge 60% nan iyo bana tarawih di umah. Awak sajak bujang wak, sampai kini lah baranak lo wak, lah umah lo sagalo macam ah. Alun ado nampak dek wak urang nan indak, nan di umah tarawih doh. Baru kini bungonyo. Ndak ado lo tarawih, sabananyo ndak pandai lo tarawih sorang tu doh. Apolagi 20 rakaat. Maetong aja ndak pandai ya lah. Beko kayek e, alhakumut takasur, kapa dia sampai ka auzubillahi minas. Maetongan lah bara ko, lah bara aja. Kalau kami tantunyo, ayek je etongnyo. Lah tibo di iza jaa nyo, ciek lai tu je. Tibo tabat yada, tabat yada, habil lahabi wa tab, ka jemaah, lah salasai tu. Tapi kalau awak sumbayang di rumah, baa je dah, eh. Tu dikecek bini, "Wah, kau tukang etongan deh, dan imam." Ha. Tu lah, tu je. Tu lah, tu je lai. Sabuah, ndak lo apa tu. Ado urang batanyo ka ambo, "Ko, awak sumbayang tarawih di rumah, oke lah, Ngku. Pi ayek ndak apa doh, Ngku. Buliah ayek itu ka itu je." Tu jawab dia, "Buliah. Kulo lawah e sarolah, Ngku." Tapi kok itu ka itu ndak buliah doh. Allahu Akbar, itu ka itu, itu ka itu, itu ka itu. Itu ndak sah. Itu ndak buliah tu dah. Tapi kalau kulo lawah e yang pertamo, Ngku, tu, kalau berbeda yang kaduo tu, ya sampai buliah, Ngku, buliah. Nan ka apa dia sajak Al-Mutakasur sampai kalau berbeda, katimbang dak banyak masyarakat awak dah. Jadi, ka tarawih awak ka masajik atau ka surau. Alhamdulillah, untuk nagari Koto Dalam, walaupun baa bana PSBB di negara, di Provinsi Sumatera Barat kini ko, nan awak ka lai ndak do, lai ka surau taruih ndak? Ka lai ka surau jo awaknyo, eh. Tahan-tahanlah kiro-kiro 14 malam lai, Bapak Ibu. Sudah tu beko di rumah lai. Buek kue sapik agak sangenek. Jan banyak nan buek kue kini ko ndeh. Buek urang nan ka barayo ka rumah ndeh, ndak bara lo doh. Sia nan ka barayo ka rumah ndeh? Nyo ndak ado pulang anak ndeh tu doh. Sia lai, minantu ndeh tu nyo takuik ka mai, beko kanai dek corona beko. Dek rayo bisuak bali dagiang ndak usah banyak-banyak bana. Jo baju-baju rayo kan, akan ndak usah bali lai. Kama ka barayo, Pantai Piaman ndak bukak bisuak doh. Pantai Arta batutuik, alai, Malibo tutuik. Jam Gadang Bukittinggi ndak buliah bakumpua sinan. Kama awak ka barayo? Pakailah awak, yo ndak ado bali-bali baju rayo ado. Baju pulang di anu patang aja bali. Baju putiah pulang di Makkah, apo pakai di rumah. Awak lai bali baju salai patang di Makkah. Itu je awak pakai di rumah. Alah tu. Ka kama awak ka barayo? Dio, Bapak Ibu, harapan dengan Ramadan ini, dengan turunnyo Al-Quran ini, mari kito berbenah. Kito biasokan mangandalikan hawa nafsu kito, dan kito biasokan baca Quran teratur, kito biasokan salat malam. Kalau lai talok ka surau, kalau masih di siko ko, alhamdulillah, lai rami awak ka surau, laksanakan. Kok ado kampuang lain nan indak ado mambuek tarawih, dek takuik, dek waspada, silahkan tarawih di rumah, Tuanku. Ndak pandai awak tarawih di rumah, Tuanku, cari surau di ma ado urang batarawih. Tu model tu caronyo lai. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, itulah isi Al-Quran, membentuk manusia yang beriman dan bertakwa kepada la ilaha illallah. Maaf Ibu, lah 11.30 jari kiro Bapak Ibu. Kecek pokok jan 11 jo tadi tu lai. Itulah hasil kito manuzul Quran kini. Pertamo sekali ambo ambiak kesimpulan, kama juo, manga juo, apo juo nan dibuek, jan lupokan la ilaha. Man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah, dakhalal jannah. Barang siapo akhir kalamnyo kalimah la ilaha illallah, mako masuak sarugo Jannatun Naim. Nan katigo, Bapak Ibu, perhatikan puaso kito. Jan sampai usak dek bagunjiang, jan sampai usak dek maotan lapa, jan sampai usak dek karano bakoa. Kadang laki-laki kan iko ko bakoa, badamino, jan sampai jam 3, woi. Bata pahalo puaso kito. Semoga bermanfaat Bapak Ibu bagi kito, mambuek kito salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, mohon maaf lahir dan batin. Sabalun minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo tu ali bagian maaf ambo sadonyo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.